Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita sudah di hari yang ketiga. Teppajaki marillo doang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare naterima madecengngi sininna pakkasiwiatta, puasata, sempajatta, baca akoratta, serta segala amal-amal saleh yang kita lakukan. Dipatterui aggurutta ri tujunna iyewe kitta'e, 200 egana pakkutana ri tujunna atekae. Niga namissengngi engka siddi pakkutana yarega na dua, ternyata itu menjadi kunci decenna lino makkotopa naritu terutama akhera'ta. Taissengngi ri tujunna appassewwangnge nennia bahayana riasengnge appadduangeng, lalu kemudian itu merubah hidup kita. Iselewi sininna pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, natennang atuo-tuongeng linota, mattujui atuo-tuongeng akhera'ta. Ipatterui ri tujunna pakkutana aruwae, kam syuruti al-ibadati, siaga syara'na iyaro pakkasiwiangnge. Ibadah ini ada berapa syaratnya? Salasatun, iyanaritu tellu. Mamulanna al-awwalu sidqul azimah, akkatta tongeng-tongeng. Wa huwa syartun fi wujudiha, iyanawe syarat taulle pukangka diasengnge pakkasiwiang. Nasaba narekko de natongeng iyaro akkattata, de taulle pigau'i diasengnge pakkasiwiang. Kita tidak sungguh-sungguh di dalam melakukan, ingin melakukan, nasaba mega tu tantanganna. Ya, amal saleh itu banyak tantangannya, kebaikan itu banyak tantangannya. Wasani ikhlasun niyah. Syarat yang kedua iyanaritu niat yang ikhlas. Niat yang ikhlas, magai tongeng pigau'i pakkasiwiang, nekiya narekko de to ikhlas, berarti itu tidak memenuhi syarat. Wasalisu, yang ketiga, muwafaqatu syar'i alladhi amara Allah Ta'ala an la yudana illa bihi, wa huma syartani fi qabulihima. Kemudian yang ketiga yaitu siturui sibawa syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi engka tellu syaratna pakkasiwiangnge. Mamulanna iyanaritu syartul wujud, bettuanna taulle pokangka iyewe pakkasiwiangnge, ibadah bisa kita lakukan dengan kesungguhan dan kegigihan karena banyak tantangannya. Lalu kemudian syarat dua dan tiga, ikhlas dan sesuai dengan syariat, itu namanya adalah syartul qabul, syarat diterimanya amal. Jadi tulle pappigau'i diasengnge amala, lalu kemudian ketika dikerjakan harus niat yang ikhlas, kemudian yang kedua siturui sibawa perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, na iya Puang Allah Ta'ala meloi disompa carana toha, iya nappalaloangnge, iya pura natarangka ri lalenna akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mappigau bawammiki tu. Narekko iyaro pakkasiwiatta elota dipattuju, tennia elona Puang Allahu Ta'ala. Mega tu biasa warekkada diasengngi tuju, diasengngi madeceng. Ketika kita ucapkan pada orang lain, ternyata de naterima madeceng. Mega tu pangkaukeng, perbuatan yang kita anggap itu baik, ketika kita lakukan pada orang lain, ternyata mereka tidak menganggap itu adalah kebaikan. Bahkan nasengngi alena dituna-tunai dan sebagainya. Makko matoro, terutama kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko rupa tauwe makkedaki dita esso-essona siruntu'ki, kita tahu kesehariannya. Niki Puang Allah Ta'ala, tennia pannawa-nawa, tennia pakkira-kira, melo ettujui, tennia. Nekiya betul-betul paddissengeng pole ri akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Macapa ito makkamalae, macapa ito pigau'e amala-amala nasengnge madeceng, nekiya de nissengngi appongenna. Naiya tu umuru'e, anu engka gangkanna, maggangka iyatu umuru'e. Sesuatu yang telah berakhir, berlalu, de taulle palisui pengeng. Maka kemudian, namo makkedaki cedde dipigau, nekia manessawi, iyanaro matu ditiwi siruntu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu namo pekkogai egana dipigau, nekia sisenna matu ditingkai napitaki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ternyata gau-gau de'e gaga appongenna, bahkan pakkutanami matu diruntu ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakkutana selanjutnya makkeda, "Ma huwa sidqul azimah?" Agana diaseng akkatta tongeng-tongeng? Huwa tarkut takasuli wat tawani. Iyanaritu disalaiwi diasengnge at-takasul, ya, akuttungeng. Na iyatu to makuttue, iyaro sussana nasaba de naulle pigau'i amala. Ikhlasi, ya. Naissengngi makkeda iyawe amala'e situruwi sibawa perintana Puang Allah Ta'ala. Nakia makuttui, majeppu de gaga napapole amala madeceng. Ini yang biasanya menimpa orang-orang yang to punnai paddissengeng, penuntut ilmu. Engka paddissengenna. Naekia sidqul azimah ini yang tidak ada. Naisseng maneng makkeda yakko meloki harus ikhlas karena Allah, harus sesuai dengan petunjuk Al-Quran hadis. Naekia makuttui. Maka kemudian de gaga napapole amala. Wa badlul juhdi, dipassangkawi akkaresotta ri tujunna pakkasiwiangnge. Fi an yusaddiqa qaulahu bi fi'lihi, napasikennawi warekkadana sibawa pangkaukenna. Qala Allahu Ta'ala, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun." Eh, sininna to mateppe'e, magi mupuade anu de'e mulle pigau'i. Kabura maqtan indallah, pe'na ceccena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, an taqulu ma la taf'alun. Kaki poadawi nekia de dipigau'i. Jadi, sidqul azimah, iyanaro diaseng akkatta tongeng-tongeng. Kemudian pertanyaan yang ke-10, ma makna ikhlasin niyah? Aga diaseng niat ikhlas? Aga diaseng ikhlas di dalam beramal? Ya. Jadi diasengi ikhlas sesuai dengan apa yang kita inginkan, tidak. Wa an yakuna muradul abdi bi jami'i aqwalihi wa a'malihi az-zahirati wal batinati ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Iyanaritu engkanna siddi ata napigau'i amala-amala'e dalam bentuk perkataan, perbuatan yang zahir maupun yang batin. Nasaba magai? Ibtigha'a wajhillah. Nasaba Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Melo'i matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mattangngai naitai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyatu to madecengnge maupe'e naitawi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Dan mereka tidak diperintahkan sangadinna akkatta pada massompai lao ri Puang Allahu Ta'ala, mukhlishina lahuddin. Nasaba mukhlis, ikhlas. Mengikhlaskan semua agama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hunafa. Aga diaseng hunafa? Naseng itu hunafa lurus, tennia. Hunafa itu condong. Ini kebenaran, ini kebatilan, kita di sini, ini yang disebut hunafa. Bukan lurus. Biasa kita dengarkan bahwa mengikhlaskan agama karena Allah dan lurus, tennia lurus. Kebenaran, kebatilan, lalu kita condong kepada kebenaran, itu yang disebut dengan hunafa. Jiwa yang hanif berarti jiwa yang condong senantiasa pada kebenaran, pada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mega ayat narampe, wa qala ta'ala, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la." Nasaba, ya, nakkattai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala, "Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jazaan wala syukura." Iya to mappanrewe, menginfakkan hartanya di jalan Allah, de napigau'i sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia rampe-rampena rupa tauwe nakkattai. Nekia rampe-rampena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di alam yang lebih tinggi daripada manusia, yaitu di alam malaikat. Idi to maggurue mansana iyewe maringkalingaki, menre'i malaika'e, karena iyatu malaika'e Puang Allah Ta'ala naseng haddese'na, "Inna lillahi malaikatan sayyahin." Bahwa malaikat itu, Allah punya malaikat yang berpencar. Narekko runtu'ni onrong-onrong bangsana iwe ripake mattuntu paddissengeng, sitoppo-toppo'ni gangka langie makkutana Puang Allah Ta'ala, "Pekkogai mupolei atakku?" Makkeda, "Upolei atammu rigau engkana massikkiri maggurui ri tujunna agamamu." Makkoiro. Sehingga kemudian to tudangnge ri attuntukeng paddissengengnge wedding jaji de gaga to missengngi ri lipo'na yewe lino. Nekke ternyata simata marissengengngi ri sesena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, terkenal di alam malaikat. Memang de gaga to missekki ri lino, nekia napaissengiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala di alam malaikat, terkenal di langit. Maka kemudian ketika dia berdoa, doanya terkenal di langit. Mudah diistijabah, nasaba magai tuli engkai maringkalinga massikkiri ri tujunna agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala, makkeda toi Puang Allah Ta'ala, "Man kana yuridu harthal akhirah nazid lahu fi harthihi, wa man kana yuridu harthad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib." Wa ghairuha minal ayat, mega ayat narampe ri tujunna ya, tentang niat yang ikhlas. Makkatopa naritu pertanyaan selanjutnya, "Ma huwa syar'u alladhi amara Allah Ta'ala alla yudana illa bihi?" Syariat aga na naparenta Puang Allah Ta'ala deki nawedding engka pakkegunai satu syariat pun di muka bumi ini, sangadinna syariatna mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu naseng panritata makkeda, "Kullu turukim masdudah." Nah, sininna iyatu laleng-lalengnge, laleng-laleng buntu maneng, sangadinna tarika Rasulullah, tareka'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaji itu ko magguru tareka, tareka itu artinya jalan. Tarika, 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 tarika ye, tarika ye, tarika. Semuanya tertutup, buntu semua. Sangadinna tarika Rasulillah, tareka'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai panritata, ya, makkeda iyatu agamae adalah merupakan syariat. Maka tidak ada agama yang diterima kecuali syariatnya sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappebalinna iyanaritu syariat aga naperintah Allah Ta'ala, hiyal hanifiyatu millatu Ibrahim, yaitu milla Ibrahim. Qala Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innad dina indallahil Islam." Seddimi agama ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu agama asellengeng. Mega ayat narampe, di antaranya adalah, "Wa man yabtaghi ghairal islami dina," nigi-nigi to sappa agama ri lainna agama asellengeng, "falan yuqbala minhu," dena diterima. "Wa huwa fil akhirati minal khasirin," dan di akhirat termasuk orang yang merugi. Diasengi aleta selleng, ternyata syariat yang kita jalankan bukan syariat Islam. Sikkiri-sikkiri anu de gaga pungenna ri lalenna akorangnge, de nengka napalettukengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkutana to matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makkedawi, iyatu mega nappaggurang suroku, Nabi saya mengajarkan zikir ini, zikir ini, dan hadisnya semua sahih. Naengka ko sappa sikkiri ri lainna iya pura nappalettukengnge suroku, padahal jelas selalu kita dengar la ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil, dan sebagainya, zikir-zikir istighfar. Nekia iyaro diassapparie sikkiri-sikkiri biasa nappagguruangnge sanroe misalnya. Sikkiri-sikkiri nappagguruangnge untuk mengundang rezeki dan sebagainya. Bahkan iyaro biasa daggurue mantra-mantra untuk kemudian pappasempo dalle. Ya, sigesokni sappai aseng tongeng-tongenna, aseng ri langina, nabinna yewe e, malaika'na yewe. Ya maneng ro diassappari, nasaba magai. Ya, keyakinan kita makkeda iyapatu nataggiling sewwa-sewwae diobbi narekko asenna diobbireng. Ya, nasappani aseng tongeng-tongenna doiye. Makkeda, "Oh, aseng tongeng-tongenna doiye la paulle." Ya. Nasaba mage narekko engka doi dulle maneng pukangkai, padahal belum tentu. Malasaki engka duita, de tolle pukangka diasengnge alessingeng. Kita bisa berobat, Kita bisa ke dokter, tapi membeli sehat itu de' naulle. Dan contoh-contoh yang lain, makkedai, ya, yang kita masyhur tahu, yaitu la haula wala quwwata illa billah. Makkeda de' gaga elo ulleta, sangadinna elo ullena manengmi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kasitu matu lo pertama mau menanam, nisseppa, ya. Aga senna asettongeng-tongenna, ya, nabinna dan sebagainya. Ya, malaikat-malaikatnya. Nah, itu semua de' gaga napaturu Puang Allah Ta'ala Al-Quran, makkotopa ritu hadis Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pakkutana selanjutnya, pertanyaan yang ke-12, makkeda, kam maratibu dinil Islam? Yewe agama asellengetta mattingka-tingka. Engka siaga tingka'na? Berapa, ya, apa namanya, tingkat di dalam agama Islam kita ini? Huwa salasu maratib, ada tingkat-tingkatan. Aga yaro? Islam. Yaitu ko makkedaki Islam, itu luas cakupannya. Sininna umma sellengnge tama maneng yakkoe. Nappa makkedasiki iman, semakin sempit. Nasaba dena sininna tu sellengnge mateppe'i. Lalu kemudian yang ketiga, ihsan, semakin kecil. Tidak semua orang beriman itu kemudian ihsan. Wa kullu wahidin minha idza utlika syamala ad-dina kullahu, dan masing-masing ini kalau disebutkan maka mencakup agama seluruhnya. Kediaseng teppe, kediaseng selleng, ya, Islam, iman, dan ihsan. Tegaki monro, selleng mopi ga? Atau kita sudah beriman, atau kita masuk dalam lingkup muhsin? Dan muhsin ini yang paling tinggi. Ya, muhsin ini yang paling tinggi. Tennia masa, ya, yang dipahami oleh sebagian orang, makkeda syariat, ya, hakikat, ma'rifat. Ya, itu tidak benar. Syariat, makkeda syariat mopa murampe, apa mupigau. Itu tidak benar, nasaba magai yang menyuruh dan memerintahkan kita untuk bersyariat bukan manusia, tennia. Nekia Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian hakikat ma'rifat. Kalau Islam, iman, dan ihsan, ihsan ini yang paling tinggi, nasaba magai ihsan itu iyanaritu diasengnge to mappideceng. To mappideceng. Nasaba magai, pekkoga tauwe, bagaimana seseorang itu bisa melakukan amal? Nasaba naseng haddese'na, "U'budullaha," assompako lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada narekko muitai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nekke menengnge de mulle mita, yakin makkeda naitaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita perhatikan, yakko engka to majjama, nappa engka to perhatikangngi, napadecengi tu jamanna. Nasaba magai, engka to mitani. Maka kemudian metode ini untuk membuat orang itu baik, dipasanglah CCTV. Ya, engka to masalah-salah melo napigau, ada CCTV, langsung kemudian dia seolah-olah melakukan kebaikan. Nasaba magai, merasa dilihat. Ya, berbeda dengan misalnya orang syariat, hakikat, ma'rifat. Kalau sudah masuk di tingkatan yang paling tinggi, maka dia meninggalkan syariat. Dena nassempajang. Ya, makkedani ciceng cuku, ciceng cenga, tepu maneng. Ya, ciceng cucu, ciceng cenga, aga senna lettu'ni, purani, dan sebagainya. Ma ma'na al-Islam? Aga na diaseng selleng? Mettani selleng, apakah kita sudah mengetahui aga diaseng selleng? Makkedawi ma'nahu al-istislamu lillahi bit tauhid. Penyerahan diri kepada Allah nasaba tauhid. Bukan karena kejahilan. Akan tetapi dengan tauhid, appassewwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal inqiyadu lahu bit ta'ah, tunduk patuh hanya kepada Allah. Tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khulusu minasy syirk, yaitu bebas dari segala kesyirikan. Diselimanengngi sininna appadduangengnge yang berkaitan dengan badan kita, yang berkaitan dengan lingkungan kita, bolata, bahkan yang berkaitan dengan hati. Nasaba magai, ya. Yetona ya mancaji mega, mancaji lasa idi ugie, nasaba terlalu banyak hal-hal yang berkaitan dengan kesyirikan, berbau kesyirikan. Ya, sedikit-sedikit, ya, appemaliang, sedikit-sedikit, ya, diassanrongasi, sedikit-sedikit, ya, Kemudian yang berkaitan dengan kesyirikan-kesyirikan. Makanya lolosi melo bawang napere napatinro anakna engka sipiso-piso naseppira diawana pere. Dan sebagainya. Ya. Kasi nagattungangi pasulapa. Untuk apa? Terhindar dari, ya, jin-jin produk lokal. Kandole, parakang, ya, agapi dongga, dan sebagainya. Ya. De' to disseng makkeda tongemmo, iyarega na de', caritami. Carita. Dan yang seperti ini de' gaga elo ullena. Sehingga kemudian ini banyak menimbulkan fitnah di antara masyarakat. Makkeda anu itu keluarga mappakko mappakko, parakat tu dan sebagainya. Itu menimbulkan fitnah. Yang kemudian tidak ada bukti yang nyata dalam hal ini. Aga diaseng selleng? Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah." Nigana caukessingngi agamana daripada orang-orang yang kemudian menyerahkan wajahnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mappasanreki, simata mappasanreki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda to Puang Allah Ta'ala, "Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa." Makkeda to Puang Allah Ta'ala, "Fa ilahukum ilahu wahid, falahu aslimu wa basyiril mukhbitin." Jadi, al-Islam yaitu al-istislam lillah. Apakah benar kita ini menyerahkan hidup kita kepada Allah? Kan sibata dibaca makkeda, "Inna salati," kada sempajakku, "wa nusuki," aggeresekku, "wa mahyaya," atongekku, "wa mamati," amatingekku, "lillah." Nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe warekkada. Tapi betul tidak? Betul tidak? Ya. Yakko napoleki misalnya kegagalan, de' diappesanre makkeda ini takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kalau kita mendapatkan rezeki, kita tidak kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cenderung apa? Mereka membuat-buat sendiri. Mega pareo bessinna, mega tappina. Ya, kebetulan iyaro natiwie lo massenge, lalu kemudian orang itu, ya, de'gaga napau, dimudahkan dia bayar utangnya, bukan, oh, berarti magello dipake. Ya. Alena mato dia yang memberikan, ya, khasiat-khasiat atau kegunaan-kegunaan. Ya, yakko nasitujui maddome na kemudian pake baju tabbale na mega nakenna, lo tuttuni makkoro. Makkeda mappakko biasa, mangolokko ka biasa wettukku e. Dia sendiri yang buat-buat syariat-syariat yang seperti itu. Ya. Dan banyak hal lagi, terutama berkaitan dengan, ya, jual beli, ya. Kebetulan engka pura uwae dibaca-bacangengngi, neppikengngi balu-balu'na, lalu kemudian itulah yang menjadi keyakinannya. Tidak main-main. Orang-orang yang pergi rantau itu pulang ke kampung hanya untuk isi ulang botol itu. Lo neppikengngi balu-balu'na. De' nabalui narekko de' neppikengngi. Banyak keyakinan-keyakinan seperti ini. Kasitu matu pangelli makkeda, kasappa makkeda engka dibalu apa ko de' tu nelo makkeda de' gaga, makkeda masempo. Mappangewanni sibawa pangelli makkeda magello tu ko masempo. Ternyata nasengi masempo de' gaga. Nala si eru-eru balu. Ya. Nabaca si makkeda, ujala pasa, ujala pappasa, dan sebagainya. Banyak hal-hal yang seperti ini. Kenapa? Ya, tidak menyerahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanawe pentingna tuntu kepaddissengengnge. Megaki maringkalinga ri tujunna aya-aya'na Puang Allahu Ta'ala, makkotopa ritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, mad dalilu ala syumulihi ad-dina kullihi indal itlaq. Aga dallelena makkeda iyaro agama asellengengnge sokkui, kemudian mencakup semua agama-agama sebelumnya. Kita tidak butuh lagi kepada kepercayaan sebelumnya. Islam ini sudah cukup. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna ad-dina indallahi al-Islam." Seddimi tu agama, iyanaritu agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu agama asellengeng. Wa qala an-nabiyyu, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada." Bahwa Islam itu awalnya makalallai. Magi na makalallai? Seddimi tau. Bayangkan pada saat itu, orang-orang dalam kesyirikan, maddatu berhala di sekitar Ka'bah itu. Engka Nabitta makkeda seddimi Puang. Satu saja yang berhak disembah. Makalallai. Makkeda magatosi iwe Muhammad. Mettani maddatu taunni kita menyembah-menyembah ini, nappa engka makkeda seddimi wedding disompa. "Inna hadza la syai'un ujab." Makkeda Puang Allah Ta'ala, narampe tujunna iwe, makkeda to kafire, "Inna hadza la syai'un ujab." Ini sesuatu yang aneh, menakjubkan. Kita mempercayai ini dan itu, lalu kemudian mengatakan hanya Allah yang berhak disembah. Pada toni idi ogi. Magi iyaro tomatoatta nakkedaki iyewe anak dimunrie, de nagaga melo natepperi. Sebenarnya idi tomatoa perluki magguru. Mungkin kita yang terlalu banyak percaya, mega ladde ditepperi. Tennia anakta de gaga melo natepperi, nekia idi mega ladde ditepperi. Tepperi engka penganroanna koe, kasi penganroanna ye, ya, dan sebagainya. Kenapa ini bisa terjadi? Yang paling banyak meloloskan ini adalah istilah engka memang metto diaseng. Ya, naita mata, terbukti dan sebagainya. Salah di dalam apa? Memahami apa itu benar. De napaja pakkuling. Nasaba ini yang banyak menggelincirkan kita. Benar itu narekko sicoco'i sibawa akorangnge, makkutopa tu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Keto massanro-sanro saui, aga diaseng tongangi, de. Saui nasaba napuelo Puang Allah Ta'ala, nekia de natongang iyaro, nasaba de nappalaloangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketau lo, ya, sappa pappasempo dalle dan sebagainya, tareka-tareka dan sebagainya. Mattuju-tujungngi atau tongeng linona, makkadaki tongangi, de. Tongeng makkada betul bahwa rezekinya meningkat, tapi cara itu tidak dibenarkan di dalam agama. Jadi ini sangat penting supaya kita tidak salah di dalam menilai. Dan paling banyak kita keliru yaitu, ya, diasengngi tongeng agamana tauwe narekko siomporengngi dalle. Inilah yang kemudian menimpa banyak orang-orang yang berhijrah. Naseng iro riolo, wettunna depa wassempajang, wah, kellopa seddi dalleku. Sisenna massempajang ko. Ya, sipasiruntu sussai. De natuju-tuju jama-jamanna, ya. Agama untuk menyelamatkan kita di akhirat. Agama untuk memberikan kita ketenangan dan napassalamaki matti di akhirat. Lalu kemudian pertanyaan yang terakhir, mad dalilu ala ta'rifihi bil arkanil khamsati inda tafsil? Aga dallilena ritujunna rokonna asellengengnge, lima rukun Islam? Apa dalilnya? Iyanaritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam yang terkenal dengan hadisnya Jibril. Makkeda diakkutanaiwi Nabitta, aga diaseng selleng, makkeda Nabitta, "Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Masyahadaki. Makkeda de gaga wedding disompa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Makkutopa natu naiya Muhammad surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tuqimas shalah, ditettongengngi sempajang. Coba ini. Nomor dua tu sempajangnge. Diasengngi selleng aleta, lalu kemudian kita sudah bersyahadat, ingat, rukun yang paling kuat setelah syahadat itu adalah, ya, tettongeng sempajang. Wa tu'tiyaz zakah, dipassui sekke'ta. Wa tasuma Ramadan, diappuasangi uleng Ramalang. Wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, yaitu kita melaksanakan haji jika kita mampu untuk menjalankannya. Lima ini. Islam itu dibangun di atas lima tiang. Tabayangkan ni narekko de gaga tiang sempajanna. Ya, de tona napuasa. Ya, kira-kira nulle tokkong iyaro asellengetta? De nulle tokkong asellengeng. Tiangnya ini tidak berdiri. Ya, kalau mobil itu harus berjalan dengan empat ban, telekkai banna seddi, de nulle lari oto. Aja'na makkedaki telekkai, mabbettuni bawang seddi banna, de namagello larinna iyo oto. Islam ini lima rukunnya. Madodonni bawang iro sempajatta, de namagello agamata. Nasaba lima. Ada saja yang lemah dari salah satunya ini, maka, ya, Islam kita tidak berjalan dengan baik dan benar. Makanya, ya, perkuatlah, terutama akidah, keyakinan, tauhid, sebab itu adalah aslul usul. Ya, pondasinna pondasi, engka pondasi, nekia tauhid itu adalah cakar ayamnya. Cakar ayamnya. Lalu kemudian hadis, "Buniyal Islamu ala khamsin," na iyatu agama asellengengnge dibangungngi nasaba diase'na lima tiang. Fadzakara hadhihi ghaira annahu qaddamal hajja ala saumi Ramadan wa kilahuma fis sahihain. Ya, makkoni, ya, gangka pakkutana yang ke-15, ya. Dan alhamdulillah, ya, ini disajikan dalam pertanyaan-pertanyaan yang ringkas disertai dengan dalil-dalil baik dari Al-Quran maupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mamuare, ya, kaki pada mattampangi we agamata, ya. Yakko dipujiwi keluargata, sulessuretta, ya, orang-orang yang kita kenal, maka ajaklah. Aja na idi mappalettukengngi daripada apa yang kita sampaikan ini, nasaba biasa tu engka paddissengenna, koniro biasa mappangewang. Ya, cukup kita ajak, maka deloki maringkalinga. Supaya kemudian kita sama-sama untuk mendengar, terutama keluarga. Supaya degaga pangewangeng, ya, di dalam rumah, sama-sama kita mendengar, lalu kemudian sama-sama kita dipadecengiwi ro appassewwatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibadah ini namo makkedaki cedde, tapi diparakai, diparakai, dipadecengi sempajang lima wettutta. Dipadecengiwi sempajang passeppina, sempajang parellutta, salat sunnah rawatib. Dipadecengiwi sempajang pennitta, salat tahajud disertai dengan witir. Sipadecengi sempajang duhata. Kemudian zikir-zikir maksimalkan, kita hafal zikir-zikir setelah salat. Maksimalkan kita hafal, kita ketahui atau bisa amalkan zikir-zikir pagi dan petang. Kita maksimalkan zikir-zikir ketika kita ingin tidur, bangun tidur, dan hadis-hadis yang diajarkan oleh Nabi dan itu sahih, terjamin. Terjamin daripada kemudian leleki keterima-terima hal-hal yang kemudian tidak pernah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masussaiwi agatta atau tongeng linota. Bayangkan, loki bawang manre, dipanre maneng si rahasiae, nyawae, ya, demo si dolo, ya, nappa dibacangeng si, nappa demo dan sebagainya. Cukup di dalam agama kita, makkeda, "Sammillah, wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik." Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baca bismillah, ya, anreki nasaba tangan kanan, lalu kemudian makanlah yang ada di hadapan kita. Ko kita makan secara bersama-sama. Ya, jadi agama ini mudah. Aga tiwi masussa? Dua. Yang pertama adalah kejahilan, abongoreng. Masussa tu nasaba de metto disseng. Yang kedua hawa nafsu. Jadi taparessani narekko engkaki masussa diseddi pigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, mungkin alasannya dua, salah satunya mungkin yang pertama adalah kejahilan, yang kedua adalah hawa nafsu. Mudah-mudahan nalumangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tuntu'i agamana, missengi, ya, agamana nasaba pole ri akorangnge, makkotopa ritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Degaga dipuminasa sangadinna naccappuriki deceng, lalu kemudian kita dimatikan dan kita dimasukkan di dalam surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyawi atuo-tuongeng linoe, namo pekkoga ittata tuo, tette'ki mate. Ya, iyawe linoe namo pekkoga keberhasilanta, tette disalai. Bahkan terkadang lebih duluan dunia meninggalkan kita. Ya, dengan usaha yang bangkrut, ya, yang rugi dan sebagainya. Maka tidak ada orang yang kekal di dunia ini dan tidak ada dunia itu kekal pada seseorang. Tapadecengiwi agamata, iyanaro matu matti bekal untuk kemudian kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.